1-0. FC Rangdai 1, SOC 0. Rangdai rui ngammei thu, mpeyna nungai the, karam thu, Rangdai tei supporter khat swna. Rangdai zam fans khat swna bammei zaeng khou ruina, asei. Hei tuang tournament sam ta the. Hei ke hei. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯧꯅ establish ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯅꯤ, ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝꯕꯒꯤ opportunity ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯤ clubꯁꯦ community, ꯍꯥꯏꯗꯤ community impactꯇ base ꯇꯧꯕ club ꯑꯃꯅꯤꯅ, ꯁꯨꯝꯕ champion ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ historyꯗ, generationꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ team champion ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ team ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ establish ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ champion ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯪꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ officialꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ sincere ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨ fansꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ honest ꯑꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ, ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ heartꯇꯒꯤ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯋꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ, sir꯫ FC Rangdai! FC Rangdai! FC Rangdai! Premier League champion swmei hei mpeyna neihla the. Akai Zeliangrongmei khang thu platform daihmei han palou the. Kalam thu kum bo tiki asei anu champion lamei ruina I-League third division Manipur represent ta puni. Kum kani sai ti thu akai Zeliangrongmei nac nunc and Manipur in general thu Rangdai khou tri nimei nu tri nga lake India level tri tow puni. Kumna mei hei tuang General Secretary Nepo anu executive nunc lena akai Zeliangrongmei nunc hei ball khou hei nga lake platform tri tow makmei tei ti tri kho twna anu ruina dim lana mei kasiam thau tuang the.